tozobakisa mikate mpona bana na biso balia lelo eza journée malamu mpona bana na journée kitoko mpona bana mama Moseka akanisi bana makasi ka bana libwa eza bazana mama akanisi mpona bana balia bala mikate ndenge tozokalinga tozobwaka basi nazosepela na bana po aza mama bana ya boye kozwa ngo wapi eka na Moseka de manière moderne la chaîne YouTube yango asali alobi te ngai nazosepela bana aza mama bana akanisi bana ye bana libwa azonyema lelo lisusu aluka esengo mingi esi merci na oyo azosala mpe papa mosusu alobaki mama Cécile bopesa mama wana merci beaucoup bana na biso balie biloko mosusu nano balie te bakreve wana sucre tosalaki wana banda babota biso toyebi yango te toye koyebela yango na kati ya mama Moseka en tout cas na restaurant social en tout cas mama wana aomela Nzambe akanisa mpona ye mpo asali bien bana na biso balie biloko ya poto merci beaucoup bananga na bateleji bonso badibikala bateleja partout tuja non nkulamba kwa mikata eti mikata tubabikila muchuluba mikata babana betu babaluma anyi babakaji de 13 ans to nikubiji mujiku mini chitema chideva jitu kujalelo mama Moseka musokuba sankisha jitu kujalelo mama base kusanka ni bana walu mamwendo wa bana ujusanka ni bana bajibaja jitu kujalelo bajibaja mamva makanga bajiba bikila maisote bajiba banwa chai chele sucre bajibaja jampe jele choco encore jitu kujalelo jitu kujaji sanka mama base bonane bwa lelo bana bajiba fete jitu kujalelo jitu kuja malaba jijikala jitu kuja baleji babu me mama Moseka nji muso kusankisha bana bwa nji mama wa bana na kudeleo bana bajibaja dajini biscuit byabo na baba pesha bajini chai na bano chai ni mampa nina shoko munga changa bya nokubiji mwa kwenzi kape anu mama Moseka de malaba bakaika yiba bayote na kolona ya hivi mtaipata wapi siku ya leo mama Moseka anasema mimi napenda kufurahisha watoto yangu wapi konsele mbibwa leo watakula mikate watakula benye biko na mikate banatia shoko na kati biko na watakula tena biscuit biko wako kwa siku ya leo biko na tisike yao watakula sikre na tina mikate banatia shoko na kati anasema mimi napenda kufurahisha watoto alibwa nasema tuko deja hapa banitushukisha bitu moya ya kabaila anasema mimi napenda kufurahi na watoto ni mama wa watoto bakule siku ya kesho batenda kula kwa nyumba yabo me siku ya leo ni ya mama Moseka de leo moderne anasema niko nafurahi na watoto yenje anafanya yote hivi jua kona bia hivi ni mambo jua kubiona bafashi biko ni mfansha bia bule abina hata 10 francs hata enzaia bia bule utapeleka hata kintu mtoto anakuwa na beba nenda anakula na yeye anafurahi si yake asema nione bafurahisha ntoka batoto biko nafurahi siku ya leo bapapa wengine walisema mama huyu kwa vision yake Mungu amwangalie eko, Mungu amsaidie eko, Mungu amupe neema ya mingi juu ya kazi iye eko na kamata iko kazi mnene sana. Jua kulisha watoto mtu. Mama kanializo kufanya kitu ya hivi. Mama mzazi. Eko mama moya. Merci.
Popcorn. Mais sauté. Tulinga. M'envoie. Chibuba. Wilunke. Finiti, vamos conseguir trabalhar. Merci Balamina biso bazolanda biso partout na kati ya émission Moseka de Malewa moderne. Lelo eza journée oya bokisaki mpona bana mike de 13 ans jusqu'à 19 ans. Alobi na lingi kosepela na bana oyo lokola mama nde mama apesi biloko mpona balia popcorn ezali, mikate ezali, biscuit ezali, mapa batie choko ya boye bomona ngo wapi kati ya bibwa Nzambe akanisa pona mama Malewa moderne Moseka asepeli na bana abite nazo sepela na bana monaki oyo tokende pe na hôpital kopesa na hôpital lisusu ba malade na biso bakomela mai bakolia pe ba malade na biso bakozwa biscuit na biloko nyonso eza Basta kutila ibana ngani bateleji bonso bajibika na bateleja partout. Leo ndimikala émission wa Moseka de Malewa moderne. Ndimikala mulongo la chabuta chaji kugalelu. Bwa bana de 13 ans jusqu'à 19 ans. Uleje bwa se muso kusangisha bana aba. Bajiba jachinga njitu kugalelu. Mupenzela koko mampa mela shoko. Biscuit bio biabi. Mikatanyo yei. M'envoie makanga ajiba bikira ni popcorn na kumulongo le bana babo asenjito kujalelo ba asanka ni bana bwalo ujumika la muleji ujuleje muleji bwenda bwa senyiso kusanka ni bantu aba munda mwa biba bana ba bibwa bajibika na tisanga jabuni bwa kuja kujibika la baje mamwe ubelela ko kumenji bwa jitu kujalelo jitu kujamna malaba jijika la jitu kujabo na ba kuja kumbele ya kaji wa kusobani asanka na jitu kujalelo inji ujumika la kubikolokolo mpinje ujumika la wenu mama Sophie mukundi ngala mulume unu tulumu na munda ma restaurant social nutunu tumurani mama Mélanie moi je peux déplacer qu'est-ce na koko toki wa chinu jubamuna mama mukundi ngala mulume bizibenze tisanka jabuni Viens de sanka jabu bwa mama kwele menji akwenza bwali kwa nungu kama tubanji kwenze kato wenza munda mabibwa wenza munda mabibwa kumputu utume bya kuja mune mubibo bana babibo basanga baja bana babalu mabana babakaji basanga baja kibwa chinga ndimji sanka jabu en tout cas ndimji sanka jabu ba malwa Nzambe amubeleshi. Asante sana wandugu beo natufuata partout dans le monde. Hii ni émission Moseka de Malewa moderne chaîne YouTube. Leo anapenda kufurahi na watoto kidogo de 13 ans jusqu'à 19 ans. Anasema ni mama wa watoto. Leo atakula na watoto, watakula biscuit kwako, kuko benye, kuko
maïs sauté, kuko mikate banaweka shoko kati. Na bingine bile bitawakia tutenda ku hospital juu ba maladi wetu bakuje. Asante sana juu ya bote bale weko netufuata siku ya leo, anafurahi na watoto. Merci. 11 ans, 12 ans, yo bazo kite bazo. Non, non, non. Oui, non, non. Pas à jour. Allez, de l'autre côté. Il y a quand même, c'est yo qui est né. C'est un peu. On peut ça comme, banane, on peut ça comme. Deuxième fois, moi, je suis dans ma maman. Émission Mose Kamalewa, émission Mose Kamalewa, émission Mose Kamalewa, ya kochi na biso Moseka, émission Mose Kamalewa, émission Mose Kamalewa, émission Mose Kamalewa, ya kochi na biso Moseka, émission Mose Kamalewa, émission Mose Kamalewa, émission Mose Kamalewa, ya kochi na biso Moseka, émission Mose Kamalewa, émission Mose Kamalewa, émission Mose Kamalewa, ya kochi na biso Moseka. Kwa mwana nini? Akos. Mese bakisi ya. Bande wala kumusu soza. La bimini bande. Loko potsa bango. Bakota. Moko zaba. Oyo baketa la TV na ta. Ah. Okuna swega za. Beka waza. Bengine kusoya. Biscuit ka. Ya utoko tikamaya. Na mwalipa. Mikate, biscuit, popcorn. Eza gratuit, eza te ya mbongo te toye kotika mpona na malade. Eza lisumika. Maleo Moseka, moderne. Mama wana nde akanisi mpona bino lati. Moni mwana mimi. Zika mwaki si ça va. Pesa gratuit, tu pesa bino. Yani pesa ima. Nati hein. Ça une pâté. C'est une
Shela ina mai na ye. Tukolela kasi Olo Yesu Kristo la sala. Oya bimi. Oye mobikisi. Biso bameka kaka. Soki omeki te bakomekela yo. Bameka kaka. Merci hein. Je vous aime. Toloba o toloba te. Biso toloba o toloba te. Awa bameka kaka. Bameka kaka. Chouchou. Bameka kaka bandeko baboyaka elubu na premier regard te, baboyaka elubu na solo nango te, baboyaka elubu na couleur nango te, bameka kaka, meka oyeba. Na français baloba, je vais goûter pour ne pas mourir idiot. Meka na yo, tango meki nde oyeba ke eloko wana olingaka yango te. Soki omeki te ndeni oyeba. Bameka kaka bameka kaka, meka oyeba, meka oyeba. Très heureux de vous retrouver très nombreux. Le fidèle l'émission Monseka de Malewa moderne. The